Chasalo Dhalai hangkorni Ganganagar thanani naka point o vehicle checking khlaiwi tongmani jorao khungni malkhungo naitugwi manjakha 547 kg sidi kwran. Hatio aboni hatidor 2 crore hai wnganw. Phiyaba patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Ready? Hasteni simi dalbidal phekmungni bani khlainairokno romnani bagwi habao ongkhorjak tabuk police bahinirok. Abo hai khe Chasalo Dhalai hangkorni Ganganagar thanani naka point o police checking khlaiwi tongmani jorao khungnwi malkhung signal swbaiwi kharwi thangmani koktwma. Aboni yagulo police a malkhungno rwkphregwi manwi kha Purnojoy Para amchaio. Aboni yagulo a malkhungo naitugwi manjakha 547 kg sidi kwran. Hatio aboni hatidor 2 crore hai wnganw hwnwi. Abo hai kheno juda juda hasteni number plate bo manjakha hwnwi. Aboni bagwino a patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Ganganagar থানার হাতে একটা এনডিপিএস এর সিজারের একটা সাকসেস পাওয়া যায়। দুটো গাড়ি, টাটা হ্যারিয়ার এবং হুন্ডাই ভেনু, আমাদের গঙ্গানগর নাকা, যেটা গন্ডাছড়া বা চাকমাঘাট থেকে আসছিল, আমাদের নাকা ক্রস করে চলে যায় সিগন্যাল না মেনে। তো অ্যাকর্ডিংলি আমাদের পুলিশের নাকাতে থাকা পুলিশ অফিসার পিছু ধাওয়া করে অনেক খোঁজাখুঁজির পর পূর্ণজয়পাড়া একটা নির্জন জায়গাতে গাড়ি দুটো রেখে ড্রাইভাররা পালিয়ে চলে গেছে। তো আমাদের এনডিপিএসের সিজারের procedure, lawful procedure মেনে ওসি এবং অফিসার যারা আছেন, ডিসিএম, বিডিও সাহেব, ইন্ডিপেন্ডেন্ট উইটনেসের সামনে আমরা গাড়িটা খুলে চেক করলাম। তখন চেক করার পরে এই আপনারা দেখতে পাচ্ছেন এতগুলো আমরা ড্রাই ক্যানাবিসের প্যাকেট হিসেবেই আমরা সন্দেহ করছি। এফএসএল টিমও আছে, চেক করছে। তো টোটাল 547 কেজি পাওয়া গেছে। Market value? Market value আনুমানিক অ্যাপ্রক্সিমেটলি 2 ক্রোর হবে। সঙ্গে অনেকগুলো নাম্বার প্লেট, যেটা আমরা fake number plate হিসেবে সন্দেহ করছি, সেগুলোও পাওয়া গেছে গাড়ির মধ্যে, যেটা আমরা সন্দেহ করছি যে পুলিশকে, মানে পুলিশের চোখে ধুলা দেওয়ার জন্য ইউজ করা হচ্ছে। Aswk vehicle checking khlaimani jorao manjakha SDPO Nirupam Dutta, OC Gautam Debbarma, Inspector Babul Mahajon akosong. Abo hai kheno patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Dalaini simi Bipramni kokthum, Chini Khorang.